Baav jiex deix maaih zungh. Ndau yaac ndau maaih zungh. O, pai ndaangc fim mangc gaax wuov. Nanv jienv nzuqc hnangv wuov. Deix maaih i bom oc. Deix maaih i bom ndaangc. Naaiv nyutc jorm daaih aengx jienv, ziux deix maiv nangc. Pai duqv i diuh mv loh. Baac ziux ziux jienv mingh, ziux jienv ga'ndiev ndiangx-lomc mingh. Naaiv maaih ndaangc yaauc nyei, ndiev maeng nyei, baac zanc lungh, lungh maiv duqv mbiungc ba'laqc haanz haic naaiv. Ga'naaiv zuangx maiv nangc nyiemz. Ndau wuov ndiangx yaac ndiangx normh biouv nzengc aqv. Fih hnangv naaiv paaix ndiangx-zung loh. Ziepc zaqc goix nzengc ndaangh aqv. Naaiv, yie daaih gorngv ni, yie biauv nor gorngv maaih ndaangh camv nor, taux jiex ziepc zaqc hnangv nzengc mi'aqv mv aqv. Ba'laqc, yie biauv daaih ziepc zaqc mv hnangv ndeic gaeqv nzengc ga'naaiv mi'aqv. Zoux deix jaa-butv-touv daaih mingh maaiz ndiev lorqc. Jaa-butv-touv daaih mingh maaiz ndiev mungv ndiev da'laatc hei wuov. Ga'naaiv maaih deix ndaangh muonc hnangv. Domh ndaangh maiv aqv. Naaiv ga'ndiev ndiangx-normh yaac ndortv yaac njang nyei, yaac maaih ndaangh longx dongh bom fai bom wuov. Ndiev maengx, ndiev maengx maaih diuh ndau dongh baengh ndiangx. Yie ziux jienv. dongh baengh ndiev. Mangc gaax bung aqc hnangv ndaangc aqv meih. O, yuoqv aqv, yuoqv. Ndaangc aqv, maiv nangc hlo. Yie zungv baqv camv diuh loh. Dangh nzunc mingh nor maaih heix baeng loh, njiec ndiev maengx mingh nor. Maanc maanc, maanc maanc paaiv. Ninh maaih njimv nyei ga'naaiv maanc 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 hnaqv. Mienh siepv nor mienh paaiv. Mienh paaiv siepv nor mienh duqv camv. Lungh gorngv jienv waac, lungh gorngv gorngv jienv waac oc. Gorngv gorngv jienv waac nor bieqc naaiv mi'aqv. Ih hnoi yaac yuoqv. Ndaangc duqv nyanc, dungz yaac duqv nyanc, jai, jai yaac duqv nyanc. Oix nyanc jiez gorngv im youc lorz jiez gorngv im, oix nyanc mbiauz lorz mbiauz. Mbuo naaic diem duqv njimv baac oc. Mba'hnoi yie nyei guoqv gorngv nzuonx daaih nor, gaax mienh zaqv liangx nyei caux jienv zaqv nor. Naaiv jangx baac ndau zuqc horngc horc nyei aqv. Deix hungh hec. Deix hungh hec oc. Ninh mbuo kangv njoux diuh naaic, ninh maiv oix njiec. Daaih duqv ndaangc bing yaac paaiv duqv, m'sieqv dorn yaac camv. M'sieqv dorn yaac camv oc. Daaih zoux nyanc zoux hopv daaih, bienx jiex gemh ga'ndiev daaih. Dongh naaiv, dongh naaiv, bieqc jienv porqc lorqc lorqc mbaanc jienv daaih oc. Ndau blaqc kumv haic. Gan jienv ndoqc dorn bieqc jiex daaih. Naaiv jauv-kuv bung oc. Aax, janx nyei, janx daaih gaatv ndiangx, longc qangx goix ndiangx. Naaiv gemh maeng ndiev ndoqc dorn cunx. Ninh mbuo daaih dangx baang naaiv, bueix naaiv, njoux ndiangx, maaih deix njoux ndiangx maaic oc. Cuotv maaih mbong yaac haiz ngaenh mv ngaenh nyei goix. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei kitc nyei. Janx naaic mv gunv naaic, janx naaic maaih deix goix mienh nyei ndiangx. Naaiv maaih deix hnangv, hnangv mbuo zoux ndeic-liuh bueix jienv zaqv liangx nor. Maaih deix hnangv zoux daauh biouv nor. Aav, Gaax ndiangx-pengh naaiv. Dongh nyungc lutv, yie mbuo bieqc naaiv zanc naaiv janx nyei, janx torv ndiangx, janx daaih kapv daaih gaatv ndiangx. Naaiv ndoqv laangh gouv yiem gemh ga'ndiev. Janx nyei camv jaax lorqc. Duqv maaih ndoqv gu'nyuoz maaih i jaax. Ndoqv yaac nzueic, wuom yaac namx, miev yaac maeng. Cuotv maaih ziux deix liuz, dangh daaih aengx daaih ziux naaiv. Mv deix maaih jaax, deix maaih i jaax ninh mbuo niouv njiec ndiev ndoqv daaih. Deix maaih i jaax ninh niouv njiec naaiv ndoqv daaih. Naaiv ndoqv gu'nyuoz maaih la'bieiv-zorng, maaih miev maeng, maaih wuom paev paev nyei. Mv deix maaih jaax nor nzueic bieqc jiex, nzueic bieqc hnaangx. I jaax lutv, maaih jaax mbuov, lutv kiangh, maaih jaax siqv, gengh jienv naaiv jauv. Deix maaih buo jaax, mv deix maaih buo jaax, jaax ndiev maaih an jaax ndiev maaih biei jaax. Mv kang maaih buo jaax lutv. Ndau juiz dingc yaac zuqc daaih. Zorqv mbiauz daaih jiex nyanc. Nqa'haav ninh mbuo mbietv ndau daaih, ninh mbuo hiaangx mbiauz, ninh mbuo buov mbiauz nyanc dingh naaiv. Dangc bang naaiv la'mbie an jienv cuotv maengx nyei. O, ga'sie. Nqa'haav ndongc naaiv muonh nqa'haav. Diex hnoi ninh mbuo dorh jienv wuov bieqc naaiv daaih, ninh mbuo nyei zorqv mbiauz daaih naaiv, lomc yiem naaiv zoux nyanc. Muonh dingh aqv naaiv. O, nqa'haav mbie i laang. Mbie i laang aqv, caux jienv aqv. Yietc norm dui biouv-gapv, biouv-gapv aqv, mbuo deic-bung biouv-gapv caux jienv ndaangc-bieqc i mbuo maengx wuov. Daaih jaaix aqv maah. O, ndaangc-bieqc i mingh jiex pai, ziux ninh mbuo pai ndaangc-bieqc ga'sie ziux duqv longx dingc aqv. Mangc gaax ndaangc-bieqc nor. Gaax yie mbuo mingh jiex ninh mbuo zuangx ndaangc-bieqc nyei dorngx wuov, ziux. Mbiauz camv gorngv zoux bun wuov yaac maaih, buoz-jorng yaac maaih. Ih muonz naaiv maaih nquin aqv. Leih, haaix nyungc mbiauz yaac maaih naaiv, mbiauz baeqc dorn. Mbiauz gaengv, gaengv naaiv, dauh gaengv hmuangx saanx lo haaix. Mbiauz buatc. Naaiv mbiauz, mbiauz naaic ziux daaih gauh buatc mv nqaengc yietc deix aqv. Mangc gaax. Mangc gaax. Mbiauz duqv maaih normh wuov yaac maaih, dongh bun yaac maaih, wuov ndau mbu'jorngx yaac maaih. Zuangx wuov, yaac baeqc maaih gaengv yaac maaih. Gaengv wuov, zueiz nanv jienv. Maaih deix caux ndiev zorqv jienv nyei. Nziaaux ngaatc mienh nor. Ba'ndongv naaic nor maaih gouv nyei oc. Ziex nyungc nor se maaih gouv. Zuqc jangx dorn muoqv. Zuqc nanv naaiv. Ziouc maaih ninh ndie ei nyei oc. Ndoqc dorn, ndoqc dorn mangc gaax naaiv. Dorn, yie mbuo nyei naaiv wuom gu'nyuoz, ndoqc dorn mv hlo lorqc fai. Gaengh wuov. Yaac baeqc dorn lo, mbu'ndoqv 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 nyei. Yaac duqv gong yaac maaih, hmuangx saanx yaac maaih, gaengh yaac maaih. Dorh mingh duqv maaih ndoqv sorng lo wuov, mbiauz. Camv, yaac baeqc dorn daaih naaiv ginv cuotv nzengc mi'aqv. Paeng paeng njiec naaiv. O, nor ndaam zaangh njiec butv douz. Ninh mbuo dorh ga'naaiv daaih torqc ndiev douz. Mbuo dauh mienh camv gorx, maaih deix mingh gaeqv nyaah zuotv, maaih deix pai ndaangh fim, maaih deix mingh torqc zorqv mbiauz, ziux jauv nyei oc. Yiem maeng ndiev, maaih deix maaih normh ziu, ndoqv gu'nyuoz oc, naaiv ndoqv gu'nyuoz, ndoqc dorn kamv gu'nyuoz, i horc ngaanc naaic gemh. Taux naaiv juangv nyei oc, hietv namx laangh doz. Gaax hungh heix. Gengh dauh aqv nor ndiev. Haiz mbiorngz mbiorngz haaix linh hlauv bieqc. Hlauv bieqc camv dingc aqv, ndau i horc ngaanc naaic kungx hlauv bieqc hnangv. Ndiev maaih deix zueiz jienv ndiev hiaangv mbiauz. Maaih deix gaeqv zaangh buov douz. Ndiev zaangh daaih, naaiv ndoqc dorn nor haih ndorpc nyei. Mbatc mbiauz naaiv, naaiv ga'sie wuov mv hlo lorqc aqv. Njiec ndiev douz ninh mbuo corc longc hnangv. Bieiv ndiev nzengc ndiev lorqc. ndoqc dorn. Camv maengx maaih hlauv nyei. Dien maengx ndiev, wuov jiex wuov hlauv. Yangh longx oc, ndorpc oc. Maaih maaih yangh longx oc. Waac ninh zorqv mbiauz wuov, hengx jienv wuov, hengx jienv mbiauz. Wuov nzunc, hnyouv mbiauz. O, hengx jienv yie, yie maanc maanc waengh nyei ga'naaiv mingh ziux jienv. Waengh seix oc, maiv hnangv. Waac, waac, naaiv. O, mbiauz, naaiv, waac, mbiauz baeqc lo haaix, mbiauz baeqc dorn. Ok loh, maaih nyanc aqv. Duqv naaiv, zuqc daaih norm njang mbu'ziex aqv, ba'lamh hmuangx haic. Jiem maengx ndiev, ndoqc dorn cunx, ndoqc dorn qaamv. Maaih ndau la'gorqv hnyouv maah. Naaiv mangc gaax. Mangc gaax. Mbiauz camv camv. Waac waac nanv jienv wuov. Naaiv, mbiauz baeqc. Haaix nyungc mbiauz maaih oc. Ndoqv wuom yaac laangh. Ndau ga'nyiec yaac maaih camv, la'biex zorng hlen. Gaengh. Maaih gaengh mbaapv jienv ndau ga'ndiev wuov. Ga'bieiv laanh mienh hliangv tangx hitv mv haih hliangv nzengc, gauh hungh hec camv aqv. Mbuo daaih za'gengh kuv, jangx horpc nyanc. Gaax, laav muoc mbuo haih buatc nor, ndongc wuov, ziangh hnoi haih nzuonx, nzuonx daaih caux yie mbuo nziaauc, daaih ndoqv nyanc hnaangx mangc gaax. Dieh hnyangx, faam hnyangx haih nzuonx, nzuonx laav muoc mbuo, muangx muoc mbuo. Nyanc mbiauz nzuonx daaih loh, ninh mbuo dorh jienv mbuo daaih naaiv hliangv mbiauz bun mbuo nyanc, zorqv mbiauz bun mbuo nyanc. Naaiv ziex dauh nyei mienh muoz-doic dorh jienv bieqc naaiv zorqv mbiauz jiex laangh nyei. Buov ndaangh fim, ziqv mbiauz, buov mbiauz. O, orv yaac maaih oc, mv daan mbiauz. Se ndiev maengx ndoqv mbie ziemx nzoih nzengc, ndiev maengx ndui-ndui nyei. Baac mbie nyei mborqv ndiev maengx wuov. Ga'naaiv dorh jienv mbuo daaih kouv gorx, hitv japc mv jaic, gaeqv zaangh yie yietc nyungc mv zoux nor ganh zoux. Yie sa'lapv ziux fim hnangv. Mv ziux mbuo taux nzunc baav hnangv, diex hnoi mv haih duqv taux. Buov ndaangh oc, naaiv ndaangh fim naaiv buov nzoih naaiv. Ndaangh fim buov nzoih naaiv oc. Ndau deix mv gaengh buov ndui nzoih naaiv ga'ndiev maengx daaih nzaaux henv. Deix ndui nzoih naaiv suqv-suqv nyei, maaih njimv nyei. Nyanc juotv yaac maaih. Nyanc juotv. Maeng nyei wuov nyanc juotv oc. Maeng nyei wuov nyanc juotv.